Cześć dziewczyny, dzisiaj outfit of the day. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, może przesunę. Więc jest tak średnio na dworze, nie jest za ciepło, nie jest za zimno. Więc wam pokażę, co mam na sobie. Tu mam tą bluzeczkę, którą kupiłam w Primarku. Mam ją z tym wisiorkiem, który też był w ostatnim halu. Do tego mam mój zegarek. Nie mam żadnych pierścionków, paznokcie są takie neutralne. Do tego nie wiem, czy widać, mam taką spódniczkę, szperyszki, leginsy. Nie wiem, czy widzicie. Leginsy mam takie za kolano. Do tego mam takie butki. I zrobi się zimno. Mam do tego moją kurteczkę skórzaną. Tak ona wygląda. I do tego ta torebka. To wszystko wygląda tak. Makijaż mam taki neutralny, kreska, nic takiego ciekawego. Więc to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oceniajcie, komentujcie. Proszę o subskrypcję i do zobaczenia.